2. G. 2 points. Yeah, basic basketball. Suwante. G. Bang. 2 points. Franco. To G. Pumukulo ulit. Walang sa line. Grabe. Short. G. Libre. 2 points. Grabe. Isa lang. Tingnan na. Encholo. Pinatabayan. Pinasa kay G. G. Libre. 2 points. Nagmamadali. Kiang. Floater wala. Amotoya. Pasa pala yun. 2 points kaya Amotoya. Franco. Kiang. To Suwante. Ganda ng pasa.